Kito bacarito deh. Bacarito dulu ko tentang ambo pernah mimpi bosien ko. Mereko situ. Ambo pernah mimpi bosien diutus dek Indonesia, ko morak dek presiden, diutus lah ambo dalam mimpi ambo tu kan. Diutus ka Rusia. Yo, tantu, sanak, Rusia negara superpower tu, nan mambuek senjato nuklir, nan mambuek pesawat tempur Sukhoi tu mah. Diutus lah ambo ka situ, sanak. Kan model itu carito kan. Ambo lah jadi utusan untuk pai mamboli pesawat Sukhoi nan terbaru ko. Namonyo Sukhoi 75 Checkmate. Ha, tu, saudara. Ambo diutus lah dek presiden dalam mimpi ambo tu kan, dipakai jas ambo ka lua nagori, ha, pai mamboli pesawat tempur Checkmate tu eh. Mambaok pitih negara sekian triliun namo kan. Pai mamboli, baogoh-ogoh lah tu kan, basuo jo Mister Putin jo anggota-anggota Sukhoi tu kan, perusahaan Sukhoi tu. Dialog ambo, ambo ka mamboli pesawat untuk negara ambo, Pak. Sukhoi Su-75 ko sabanyak tu, satu unit. Pokok nan rancak lah, Pak, untuk pertahanan negara ambo juo kan. Ambo sampaian lah ka Putin. Ambo cubo dulu, ambo coliak-coliak Sukhoi 75 Checkmate tu eh. Naiak ambo ka ateh pesawat tempur tu. Nah, model itu carito nak. Su-75 ko pesawat tempur sanak, pesawat tempur saingan F-35 Amerika. Nah, iyo gunonyo untuk perang, bisa maangkuik senjato 7 ton, tu kelebihan pesawat tempur Su-75 tu. Banyak kelebihan lai. Tobang duo kali kecepatan suara. Bom, bayangkan sanak, bisa maangkuik bom 7 ton lah. Ha, ciek pesawat tu bisa hancua nagori atau kampuang gitu kan dak? Hayo lai nyo. Hayo lai nyo. Ha, itu mimpi ambo sanak. Ha, lah asiak dek mimpi ambo kan. Kiro tasentak ambo dek pagi-pagi dek ini dek sipak ambo kan. Karajo lai, pai karajo, pai karajo lai, ya. Ha, takonang dek ambo. Hayo galak-galak sorang ambo ni. Ba dek sampai bisa ambo mimpi pai mamboli Sukhoi 75 ko, yo heran ambo deh. Piti kito, negara kito kini ko krisis kan. Pandemi kini, virus nono kan, ha, ayolah leh. Tapi itu mimpi ambo, dak pek lo ke dak. Ha, namo lah bosian. Ha, itu dah sanak. Ha, itu carito ambo tu. Kalau lai tuju carito ambo, ha, dangan, kalau ndak, ha, kalau dak tuju, ha, dak baa lah, jan caliak video ambo lah kan. Kalau tuju, suko jo video ambo, ha, subscribe. Ha, iko hanyo opini carito. Oke, jangan lupa subscribe. Thank you.